Buskang somare kandaruk thungkrung thnerabo krung thayo thangai kok pilaijak kwplai nano chachoklai abo haino tipra mothoni bisingtwi tabuno o jorao nogo babagra kami babagra hane kok pilai tuli dai greater plan sangmu tebo phangprak phayan bagai kami thangai kok pilaijak gobang tipra sa sikla rok tei tipra mothoni singkra rok abo haikino Hezamara RD block ni bisingo klainai dumrakari bisini krung thayo thangai krung kamio thangai greater tipra samno tebo phangprak phayan bagai nogo babagra kami babagra hane kok pilai tonglayo ok kok pilai mungo manjakha Hezamara block ni president boram ganang Nirmal Debarma tei gobangma YTM ni singkra ro tei DWF ni adojorobo manjakha Gerani muktu awo tak kelai situng sini buba gerani ima ini mekang situng Jengno phalai janai ro dakti lo komo rei khang Jengno thangai tangai ro to pani sirai no lang sini buba gerani muktu Obagera ayo lothung Obagera ayo lothung Beta tripalen maro nai Beta tripalen maro nai Ay ke chuba chole nai Ay ke chuba chole nai Diprasa ayo lothung Diprasa ayo lothung Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Ay ke chuba chole nai Sobawo senggo subalai sina Ubagerani sobawo senggo subalai sina Tini bubagerani muktu awo tak kelai situng Sini bubagerani ima ini mekang situng Sini bubagerani muktu awo tak kelai situng Sini buba gerani ima
Ini murkang situng जुनो फालै जानाय र दातिलो गमरै खांखो जुनो थंगै तंगाय र दोपानि सोरां मोनांखो Dini buba gerani mekeng Buba gera ayo lokeng ayo lokeng Buba gera ayo lokeng ayo lokeng Buba gera ayo lokeng Geda tipalen maronai Ayo kita chole nai Ayo lokeng Dini matai no maronai Buba gera ayo Kami bubagra, jaga bubagra, nogo bubagra, kawa bubagra, bubagra, ayo lokto, bubagra, ayo lokto, kami bubagra, nogo bubagra, jaga bubagra, kami thake sai khana ga kami thai tamo thai bum athukuri kami. bo bisini bising klai Dumakari dog ADC village mochini simna block committee ni ngai seng jaga ho nogo seng thangi ho dur to dur sini no sara simna no sini block committee TW YTF ti pramotha obo bilogoi seng oma hike nogo thangi do nora omo hake phone simi koita simi no khlai mani seng phung 8 tan simi noho ka tiri je sal habe se jortoi seng mo pura elaka o amjaino seng guri nai nogo thanai sini bubagrani kong sanai sini paithak ni choba hama hai o jagao joto seng thancha ka palkhai bubagrano logirlani hini sing hinlai tong nge taklanya o iko songmari wo bahai matong keplai ngan haje matong obo ekdom sini badate ke security promotion bada haisi hamai tamni bage mo hai khlai nogo thangai omo hake buagram phortui khlai na kham ke sai khna seng tini je kami nogo thangmani monono kami bubagra nogo bubagra joton khaw no bubagra omono kuno seng guya sini je buskang chongmari phaipur rogo seng taklai waisa joto pal kai thancha kai bubagrano logir dihni no seng kami thangai okra sakra bai kusuk baro bai kok salai pheli nge singmia nugui makha BJP ni kaisa simna o program bo aro 105 jona tipramo thatai podre podbol ni yakre tip ko BJP ni bana rom phayun samana abo busu kubui eba abon bisho kuno huija kok matora tong naidi bongne a BJP abo borne aro agio je kisu je butar rok tongmani a butano thumino borga jaga program khayo sing mumi a gana gini ono sini dur to dur sing program khlai tongo a jaga je kisu je hindustani bairo borok thangka abo kisisa borok thangka asuk abo joto sampurno kok abo kubuya abo tatalse total kebo kre agi kesam tongmani abono borok tesa musuk phaika hai nei kunugo hinke je mo hai khlai ka nogo bubagra hine khlai mane aboni naharmung tamo tini naidi seng thancha tongkhangkai thangnai ka khangkai kamanai hinai chini seng message manjak seng bubagrani ti ingkai seng jotor palkhai thancha kai tongino seng thangnai seng buyoknani musung khamoni bal tai tini seng bubagrani phutu seng nogo seng thepayo a jagao seng bubagrani phutuno thepari khangkai no chini kwbang ma bursik burarok o phutu thepari mano nuguise khulumui rok tongmani seng nukha kahamno sara seng malmuka baskango seng nomo kaham nongnai hinke buskan chongmari wo bahai matong taklai keplai ngan hai matong abisingo ke se khame thikjar tor tong সিমনা কেন্দ্র তাহুজরা ত্রিপুরামথন কেবা 8 করোগ নারমানে আমো হাই রাজনৈতিক দল করিকো এবং শুধু সিমনাও সিমিয়া সারা ত্রিপুরামথন কপ্লাইনাই অবা একদম সং 100 ভাগে 100 ভাগ সং খাখরা খাইতো nge tahuজrate simna asu thayo kebo basane aphai chora chongkha তাবসুক জরা চিনি ত্রিপুরামথন ইংই সিমনা কেন্দ্রও বন বাসানাই হিनै আপতিরক সং কোনো সংলাই জায়গাখো হাইপনো বুবাগ্রানি নেতৃত্বে সং যে বর্ণ সং আ বর্ণ সং গসিনা হানাই Long live, long live, long live, long live,